kikir. Oke, kita bersama Kaji Faisal dengan gaconya, namanya siapa Bu? Lonte. Apa? Lonte. Wah ini mewah ini, namanya Lonte. Kenapa dikasih nama Lonte Ji? Karena dia tiap dia nggak cocok sama gandengannya, ini vektor tapi dia pakai undulan betina. Oh undulan ini Ji? Iya, pakai undulan, dia pakai jantan. Kalau jantannya nggak cocok, saya ganti lagi. Oh Makanya gitu. ganti pasangan. Oh oke. Kenapa dinamakan Lonte itu tadi ya, guys? Terus kebetulan ini ada uniknya. Lobet ini kalau ngekek sambil garuk-garuk kepala Ji ya? Iya, benar. Wah ini unik sekali nih. Fighter tapi Ji ya, bukan Iya, konslet ya? vektor. Sampean lihat, ini burungnya. Ya ada mermeleknya ya. Tapi dia kalau pas ngekek dia kukur-kukur, gitu aja. Habis lanjut Victor P1 persiapan terjaga ulung SK. Apa? 8 B persiapan. 09. Iya. Terjaga ulung SK. Tadi yang 39 itu ngekeknya sambil ya? Sambil bibis ya, garuk ya. Tapi dapat nilai ya untuk dapat ya. Oh iya. Yang penting bunyi karakternya positif aja. Iya. Ini yang P1. P1 Pak ya. Dia kan bukan tidur, mereka sambil garuk Mas. Ya oke. Beri orang menekan dia orang aja kan mau menekan kakek. Yang penting bunyi dia buka. Nah, buka. Ngekek sambil garuk ya. Garuk ya. Kalau meremene gak dinilai Mas. Fighter atau fighter ya. Tetap vektor. Oke, makasih Mas ya. Terus durasi dia burung nggak rewel, main tiap hari, nggak ada downnya dia, makan millet putih biasa, mandi pagi seperti biasa. Cuman di sini saya tekankan kalau dia performnya kurang baik, saya ganti jantan lagi. Oh, ganti jantan. Dia ya? ganti jantan, makanya saya kasih nama Lonte. Maaf, bukannya itu. Maaf. Nggak tahu, ini burung bilangnya pemain-pemain pada bingung. Soalnya dia kalau diikutkan vektor, dia ngekeknya beda sama yang lain vektornya. Dia kukur-kukur sama jeda rapat dia. Sampai berapa menit durasi paling panjang sih? 1 menit lebih upnya. Upnya Di ya. atas 1 menit lebih jeda rapat. Itu kalau pas jantannya cocok Ji ya. Kalau katanya cocok, dia maunya cocok, karena dia ini pendatang baru juga kita cari-cari solusinya seperti apa, kalau cari perform terbaiknya dia seperti apa. Dan juara ketiga poin 785 gandangan 41. Punyanya laser biji. Punyanya laser biji bukan? Hah? Laser SPS. Punyanya Kaji Faisal. Iya, makasih. Oke, kalau ini maaf dengan Mas apa ini? Sultan. Termasuk apa juga ikut ngerawat atau gimana Ji? Apa sama rawat sendiri Ji? Ini anak saya, dia yang megang ini, yang megang lonte. Oh itu yang Tiap hari sama dia. tiap harinya lonte. ya? Ya, tiap hari sama dia lonte.
dia lebih tahu daripada saya untuk masalah kesehariannya dia maunya seperti apa. Untuk main tiap hari dia lebih tahu, lebih paham. Main Oh, 1 2 3 kelas tetap stabil burung. Untuk prestasi dari Lonte ini yang paling anu di mana Ji? Untuk prestasi Lonte di Bahari, Apa di Mentari, piala apa Lapres. itu? Ji? Oh, Lapres. Itu di pas Lapresnya. Spesial ya. Iya, di pas Lapresnya. Karena kita istilahnya ini burung baru, kita tidak mau untuk yang lebih tinggi dulu karena performnya belum dapat pasnya seperti apa dia. Tapi kalau dia pasnya maunya oke, kita mau ke event besar. Oke, siap. Tapi kalau untuk piala dekat-dekat ini piala raja masih belum kayaknya Ji ya. Untuk Piala Raja kita lihat ke depannya seperti apa dia. Oh, Karena gitu kita ya. kemarin sudah sharing sama GM, gadis muda, kita pernah coba untuk gandeng, perform juga oke, stabil, durasi jeda. Cuman memang kita kalahnya di GM sudah tahu semua kalau GM memang tidak ada jeda, dia durasi dari awal sampai akhir tidak berhenti. Oke. Kita mainnya di jeda rapat saja. Makanya itu kita kemarin sampai kena dis, kebanyakan kelebihan poin. Oh, Jadi malah kita sama kelebihan poin GM ya. ini sama GM kemarin, Lunte sama GM kemarin main di diskualifikasi karena terlalu banyak terlalu banyak Banyak poin, poin. terlalu tinggi poinnya. 2 Oke, siap. Ayo Mas ya. Jadi keunikannya itu Ji ya. Iya, Tapi untuk perawatan tetap ke Mas Iya, Mas Sultan. Sultan. Oke, Mas Sultan. Jadi Ini untuk sangkarnya juga. sangkarnya sampai dikasih kebetulan nama dia. kita nama Sultan juga, Ya, kebetulan yang merawat. Nah, ini yang kebetulan keunikan dari Lonte. Lonte ini, Vector, Vector tapi dia ngekeknya. seperti kongslet ya. Nah, Tapi sebenarnya Vector, Vector. perempuan ini. Oke, siap. Masih bersama channel Ekobur bersama Kaji Faisal. Faisal dengan Mas Sultan. Oke, siap. Selamat sore. Oke. Salam Kicau Mania. Oke, salam kicau mania buat teman-teman, tidak usah minder untuk menjadi yang terbaik. Kita tetap fokus karena rezeki bukan kita yang ngatur, tapi yang kuasa. Kita yakin pasti kita bisa. Oke, siap. Terima kasih Ji ya. Yuk, makasih. Oke. Kiri.